ТӀаккха ша цӀерашах лаьцна хаттар ду кхуза дена нохчийн цӀераш тиркар. Муха цунах. ГӀоли ду я элчан ши цӀераш тиркар гӀоли ду аьлча. Иштта ца олуша, ша нохчи цӀераш тирка мегаш юй аьлла, хеттича гӀоли хила мегар дара иза. ГӀоли ду аьлча, гӀоли дерг ма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма диний: «أحب الأسماء إلى الله عبد الله وعبد الرحمن», аьлла, масалан. Делан Элчано дийцина, ша и цӀераш юй йолалучу хенахь, Ӏабд аьлла дӀайолалуш йолу цӀераш юй, Ӏабд боху, лай боху ду-кх, Делан лай, ткъа Делан цӀераш йолуш тӀехьа хьан тӀейогӀуш, тӀаккха Делан цӀераш йолуш хьан тӀейогӀуш, масалан, йолуш йолу цӀераш уьш ша гӀоли ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Уггар АллахӀана дукха езаш йолу цӀераш Ӏабдуллах, Ӏабдуррахьман ю аьлла цо, масалан. ТӀаккха Ӏабдуллах, Ӏабдуррахьман боху, иза масалан далийна ду цо иза. Ӏабдуссабур цу юкъе догӀу, Ӏабдуррахьман цу юкъе догӀу, Ӏабдулхьалим цу юкъе догӀу, ша мел дерг цу юкъе догӀу иза. Иза уггар гӀоли вай цӀераш йийцича уьш ю. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, «سموا بأسماء الأنبياء» аьлла, масалан. ТӀаккха шаьш цӀе туьллуш хилахь, элчан ши цӀерашца тилла цӀе аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дауд, имам Ахьмада деана долу хьадисехь. Иза мегар долуш хьадис ду. ТӀаккха иза суннатехь деана ду иза, Делан Элчан сахьабаша лелош хилла ду иза. Цул тӀаьхьа Ӏелимнаха хьахош дерг хӀун ду, цул тӀаьхьа элчан сахьабашна лерам беш цӀераш тиркар, масалан, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, Хьамза, СаӀд, СаӀид, Салман, сахьабаш, мухли беза сахьабаш эр дуй вай царах, бевзаш болла, массарна бевзаш болла, сахьабаша бусулбачу нахана юкъера и масал эца нах буй, уьш дагабаркийча, масалан, тахана хьайна дукха везаш волу сагаца ма туьллий а цӀе. Ткъа иштта элчан, вай элчан цӀерца тилла йиш ю, хьайна цхьа дукха везаш волу элчанца цӀер тилла йиш ю, хьайна дукха безаш болу сахьабашца цӀе тилла йиш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа дӀайогӀуш йолу цӀераш, уже кхин дӀайолу цӀераш ю. То есть, масалан, Ӏабдулла, Ӏабдуррахьман санна ерш, цул тӀаьхьа элчан ерш, цул тӀаьхьа сахьабашийн цӀераш. Цу кхидӀа долуш йолу цӀераш, уже нахана юкъахь лелаш йолу цӀераш ю. И цӀе, масалан, керстанийн цӀе иза яцахь, вон маьӀна долуш цӀе иза яцахь. ТӀаккха юха, масалан, цхьа динца, цо харц динца йоьзна цӀе иза яцахь, масалан, цхьа жӀараш, цхьа церан цӀе иза яцахь, и цӀе тилла йиш йолуш ю. То есть мегаш ю иза. МуьлххагӀа цӀе мегаш ю. Мухли ша цӀе кхоршучу хенахь Делан Элчано хаза маьӀна долуш ерг харжа аьлла цо. ТӀаккха иза ден-ненан хьакъ ду иза. ЦӀе, масалан, хаза цӀе туьллу ахь, я цхьа турпалхой цӀе туьллу ахь, масалан, хьан къоман юкъахь турпалхой бу хьуна дукха безаш. Церан цӀераш туьрку ахь, масалан. Цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза мухли дика ду иза. Иштта йолу цӀе цхьа Ӏалашо йолуш тиллар цӀе дика ду, хӀунда аьлча, даже цхьаболу салафаш олуш хилла: «لكل من اسمه نصيب», аьлла. ХӀоранний шен цӀарах дакъа кхочур ду аьлла. Я кхочу аьлла. Ткъа нахана юкъахь цхьа гуш долу хӀуманах хӀума ду иза аьлла, даже цхьаболу Ӏеламнаха. Цундела, масалан, хьуна ИбрахӀим, цуьнан сифатчах, масалан, цуьнан сифатч, Дала Къуръан чу хьахдина долу сифатч тӀехула ИбрахӀим дукха веза хьуна, цхьа билггал къаьстина. ИбрахӀим аьлла, и дукха везарна туьллу ахь и цӀе, я Халид ибн Валид дукха везарна туьллу ахь и цӀе, я Зубайр ибн ал-Ӏаввам дукха везар хуьлу туьллу ахь и цӀе. И цунах АллахӀ Дала беркат дина, цунах тера вай, цунах тера цхьа дакъа кхачийта йиш ю оцу сагана. Цундела иза иштта са а туьйсуш тиллар дика ду аьлла Ӏеламнаха и цӀе. Цундела, масалан, я цхьа коьртаниг хӀун ду, и цӀераш яц, масалан, хьайн берийн сий дуй, и лардар ду. Я цхьа еркал цхьа Делан мостагӀчун, я, масалан, цхьа хӀун ю ца ховрчун, я цхьа певец, я хьайнехкий, масалан, я хӀун ю ца ховш йолчу цӀерша, я мухли цхьа тӀагӀучу цӀерша тирка мегар дац берашна, мухли уьш дагабаркийча. Я цхьа къам даздеш хуьлий, цхьа къам хьалаайдеш, я цхьа тайпа хьалаайдеш тиллар дика ца лору Ӏеламнаха. И хӀуманаш лардичхьана, то есть кураллий, тӀаккха боьхаллий, цу цӀера юкъахь ца хилчхьана, цӀе муьлххагӀа а мегаш ю. والله تعالى أعلى وأعلم.